Halo sobat traveler. Selamat datang kembali di channel Avila Story. Melanjutkan perjalanan kami di Magelang, kali ini saya mengunjungi salah satu objek wisata alam, Ketepas. Harga tiket masuk kawasan ini adalah Rp10.500 per orang di hari weekday dan Rp12.500 di hari weekend Buka mulai dari jam 8 pagi sampai dengan jam 5 sore Tempat ini sebenarnya adalah sebuah gardu pandang untuk mengamati empat gunung di sekitaran Kabupaten Magelang. Gunung tersebut yaitu Gunung Merapi, Gunung Merbabu, Gunung Sindoro dan Gunung Sumbing. Di dalam lokasi ini kita bisa menaiki menara langit dan dikenakan biaya kembali sebesar Rp9.000 plus bonus bioskop dan museum sejarah edukasi Gunung Merapi. Gardu Pandang Ketepas menawarkan keindahan yang luar biasa. Dari tempat ini, pengunjung bisa mengamati salah satu gunung yang paling dekat. Salah satunya adalah Gunung Merapi. Lanjut di area menara, kita disuguhkan dengan beberapa spot foto ya, gengs. Buat kalian yang suka berfoto-foto selfie, tentunya tempat ini tidak kalah menariknya dengan latar belakang gunung yang sangat instagramable. Kapan lagi ya, geng? Momen seperti ini sangat langka sekali di area perkotaan. Tak hanya itu, ya geng. Di sini juga terdapat kafe yang cukup luas untuk kita bersantai, ditemani dengan live musik yang disediakan oleh pengelola. Dari atas menara ini, pemandangan alamnya sungguh menakjubkan. Bahkan, kalau kita beruntung dengan cuaca yang cerah, pemandangan puncak, dan lereng gunung Merapi akan terlihat sangat jelas dari menara ini. Sungguh, pengalaman luar biasa yang saya rasakan ketika datang ke tempat ini. Terdapat juga area taman bermain anak ya, gengs. Jadi, anak-anak tidak akan merasa bosan kalau ke tempat ini. Kemudian di sini saya memasuki ruang museum merapi. Dan di sini kita diperlihatkan oleh koleksi foto-foto Gunung Merapi dari masa ke masa beserta sejarahnya. Dan yang terakhir ini adalah lokasi warung lesehan dengan menu jajanan lengkap, dan tentunya murah meriah. Dari Desa Ketep, Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, salam. Avila Story.